Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Zedi le 13 Desanm, nou konmans avek bann gran tit. Bann lotorite pe konsider mezir pour pran pour amelyor sekirite ek sirveyans dan landrwa kot i zet salte Providence, swivan dife ki ti arive de semenn pase. Lorganizasyon pour Korperasyon e Devlopman Ekonomik pe an se moman evalye lalwa biznes taks Sesel pour fer sir ki bann biznes pa pe ganny serten preferans. Prosedir pour regilasyon lo fason pour servi drones pe finalize e, an atandan, SCAA in pibliy serten bann direktiv lo son sit web pour bann operater drone swiv. E Sri Lanka, Lakour Siprenm i dir ki desizyon Prezidan pour pous son Premye Minis ti kont Konstitisyon pei. Nou al lo bann detay aprezan. Sa dife ki ti pran Providence de semenn pase ti kapab pli grav si i ti ariv dan landrwa kot i zet salte. Sa dife ti plito dan landrwa kot bann morso feray i ganny depoze. Lazans Lamenazman Salte, LWMA, ki zer landfill, in dir ki zot pe al pran mezir byento pour amelyor sekirite e sirveyans dan sa landrwa. Sa dife ki ti pran de semenn pase obor landfill ti pran lotorite anviron 24 erdtan pour fini tenyen. Apre sa travay entansiv, Lazans Tenny Dife ek Sovtaz in fer zot lanket e zot in kapab vwar lekel lakoz. Avek lenformasyon ki nou'n anmase, in montre pour dir bann dimoun ti pe bril wayer, parey nou ti sispekte, e se sa ki'n koz sa dife pour alimen. E sa i annan sa bann dimoun ki antre lo landfill san permisyon, zot fer sa ilegalman dan landrwa ki pa apropriye, e sa i en risk. E nou pou diskite, nou pou zwenn pour nou diskite lo ki bann mezir prekosyon ki devret ganny pran pour minimize osi anpes bann sitiasyon repete. OK. E eski sa i en keksoz ki zot ganny bokou problenm avek? Anyway, lo nou kote, nou pa ganny bokou call, non. Me selman letan ou pas lo landfill, ou vwar bann pti ta, pti ta partou, partou, kot zot bril, kot zot met dife. E sa i poz risk. Dapre Sef Egzekitiv LWMA, Flavien Joubert, sa pratik kot dimoun i bril kab i ilegal e ki annan lezot fason ki dimoun i kapab tir kwiv. In dir ki sa bann dimoun ki fer sa pa devret lo landfill, me ki annan serten problenm ek fil ki ba landfill. Alor, i annan sa mouvman akoz nou napa en bon fence, en bon baraz, e osi i annan sa lafrontyer sort of lo bor landfill ki pa kler. Kot ou annan en bon pe materyo, e ou annan bann operater ki pe operate la menm lo bor, e i napa separasyon. E enn nou bann lentansyon nou, dan sa lannen ki pe vini, se konmans kree en bon laliny separasyon ant operater ek landfill. Akoz la, i en zafer ki kontinyen. Ziska ou pa ni konnen kot landfill i konmanse, kot bann operater i fini. Nou bezwen sanz en pe nou fason fonksyonnen. E enn bann keksoz ki nou'n fer provizyon la, se ki nou pe ogmant kantite sekirite ki nou annan, pour ki nou kapab kontrol en pe plis access. E apre osi, lo kote aswar, nou bezwen fer sir ki nou annan en pli bon lizye lo landfill ek son bann bout lo bor. Akoz i annan aktivite ki pase menm dan tar. Akoz sa dife, par egzanp, i pa'n ariv dan lazournen, letan ti pe fonksyonnen, dan ler 8 er, 4 er, par egzanp, in ariv tar dan apremidi, pe al lo fernwar. Landfill li menm i ganny trouve dan zone endistriyel e sa i en landrwa ki osi annan bokou biznes ek lendistri. Se lotorite zone endistriyel ki administre sa landrwa. Nou annan en pool of inspectors lo estate ki toulezour i vizit sa bann landrwa. Nou war sa bann dimoun, letan nou war zot, zot taye. Konpran? So nou sey toultan koz avek sa bann eksportater pour kontrol lafason ki zot fer li, pa les li get out of hand. Aprezan, an term mezir, nou sey demande ki petet sa bout kot landfill i ganny fence off, pa ganny access. Nou lo nou kote, parey mon'n dir ou taler, nou pe ranforsi nou bann vizit, nou bann enspeksyon ki nou fer pour nou war. Akoz nou annan enspekter, me osi bann dimoun ki dan sa area, zot alert nou sak fwa i annan sa bann aktivite. So ki nou fer, nou enform lezot lotorite konsernen. Lo sa size zone endistriyel, sirtou La Providence, Lazans Tenny Dife ek Sovtaz in dir ki i annan en konstrent semen ki kapab koz en danze, sirtou dan bann ka dirzans. E sa i ariv en lensidan kot dimoun i bezwen evakye, sa premyerman i pou en problenm kot pandan lazournen, sirtou bann letan kot business hours, i fer ki ou konnen kantite transpor pour kapab tir trwa transpor anndan, i pou vreman difisil, i kapab annan aksidan, i kapab annan diferan lezot keksoz ankor ki swiv. Eski zot in vwar sa en problenm la, letan ti annan sa dife? Letan nou ti ganny sa lensidan, i pa ti en problenm, vi ki ti ariv en pe tar lo apremidi, dan bann preski 5 er. I pa'n tro en problenm pour nou. Me selman, pandan lazournen, i en gro problenm pour travers Providence. Sirtou letan pandan lunch time. Lo zot kote, Lotorite Zone Endistriyel in dir ki sa i en keksoz ki zot annan plan pour amelyore. Zone Endistriyel Providence i annan trwa larantre. Malerezman, i annan en sorti ki ou kapab desann anvil avek en sorti ki ou bezwen sorti par fer letour airport pour desann anvil. Be i annan en proze ki ongoing la, nou'n konmanse depi sa lannen, nou pe fer en semen entern ki ler ou sorti sa bout deryer, ou antre par la. Ou re-antre dan zone santral, ou sorti par devan la. E an menm tan la, nou pe travay avek lotorite konsernen, setadir transpor, Departman Transpor, pour nou esey etabli kote nou kapab met en dezyenm larantre. Menm si nou annan en larantre, mon krwar si dimoun ti respekte byen lafason ki nou servi sa larantre, i pa ti pou neseserman en problenm. Akoz nou ganny lasistans lapolis kot i vini, sirtou dan bann peryod parey la dan Desanm, kot lapolis i vini, anpes dimoun park, akoz zis en loto i park devan larantre la, i blok trafik en kantite. Lorganizasyon pour Korperasyon e Devlopman Ekonomik, OECD, pe an se moman evalye lalwa biznes taks Sesel. Sa pe fer atraver latelye 2 zour kot sa lorganizasyon pe donn plis lenformasyon lo pratik kot bann biznes i evite pey taks dan sa pei kot zot baze, me zot plito anrezistre zot lakonpannyen dan en lot pei kot nivo taks i pli ba oubyen i pa egziste. Sa latelye pe fer kot lotel Savoy Beau Vallon e i pe fer pour bann partisipan sorti dan bann lenstitisyon finansyel e legal dan pei. Lorganizasyon pour Korperasyon e Devlopman Ekonomik, OECD, i pe an se moman evalye lalwa biznes taks Sesel pour regarde si bann lakonpannyen pe ganny serten preferans. Sa i sirtou si bann lakonpannyen enternasyonal ki pe fer biznes isi pe pey zot taks parey zot merite. Sesel, depi Novanm 2016, in vin en manm sa lakor ki apel Base Erosion and Profit Shifting, BEPS, e in donn son langazman pour respekte e enplimant sa sistenm. Tou lakonpannyen ki fer biznes Sesel, ouswa ki anrezistre Sesel, par egzanp, nou annan bann IBC, nou servi en biznes taks teritoryal. Savedir, si ou pe fer biznes dan pei deor, menm si ou en lakonpannyen ki anrezistre Sesel, ou pa pou pey taks. Ou pey taks zis sa konponan ki ou anrezistre Sesel, zis ki ou pe fer, ki ou baze Sesel. So, si i annan domestic companies ki fer biznes aletranze, ou pa pou pey taks lo sa bout ki ou'n fer biznes aletranze, baze lo regilasyon ki egziste. So, sa ki nou'n fer, nou'n fer sir ki at least nou bann lezislasyon ki pou ganny assented by Prezidan in the next 2 weeks, ki fek ganny aprouve last week par Lasanble Nasyonal, sa ki nou pe fer an zeneral. Specifically bring in and to encourage non-G20, non-OECD jurisdictions to join the inclusive framework. An se moman, i annan de zofisye OECD isi pour analiz lalwa biznes taks Sesel. Zot pe diriz en latelye kot zot pe donn plis lenformasyon bann partisipan sorti dan sekter finansyel lo bann standar enternasyonal ki Sesel i merit swiv. We do ask countries to commit to the BEPS package. Countries do that when they join the inclusive framework, but we recognise that capacity-constrained countries might need some assistance to actually do that in practice. So that's why we're here, and we see it as important not just for the Seychelles to implement the package themselves, but also to make sure that we in the Secretariat have a good understanding of the challenges that our membership faces. E ler ti ofisyelman lans sa latelye, Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, Msye Maurice Loustau-Lalanne, ti zisteman admet ki Sesel pe fer fas avek en kantite defi pour enplimant sa proze, parmi mank zofisye spesyalize pour enplimant sa proze BEPS. The BEPS project is a fairly new, and not to mention complex and technical, for Seychelles. The cost of remaining compliant is high, and there are meetings and trainings abroad to be attended to remain up to date with developments, and these occur almost every month. However, despite these many challenges, Seychelles remains committed to work with other countries on an equal footing and OECD to implement the BEPS package to ensure that tax bases, including that of Seychelles, can no longer be eroded by artificial profit shifting and base erosion. Sa latelye i kontinyen Vandredi, kot sa fwa si bann zofisye Lorganizasyon pour Korperasyon e Devlopman Ekonomik pou rankontre bann reprezantan biznes e bann zofisye ki fer polisi dan pei. Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, i dan prosedir pour finaliz regilasyon lo fason pour servi drone. An atandan, SCAA in pibliy serten sa bann direktiv lo son sit web pour bann operater drone swiv. Drone in vin en lekipman popiler, sirtou parmi bann fotografer, pour ganny zimaz ki stab a en oter e zistans ki difisil pour arive. Parey dan ka bato Diamond Ace, letan ti mont lo brizan detrwa mwan pase an deor Ile aux Cerfs, kot akse ti difisil, kot SBC ti bezwen servi drone pour ganny sa bann zimaz. Darius Rivera i enn parmi bann dimoun ki servi drone letan i pe film en maryaz oubyen video clip. I dir ki en drone i annan plizyer benefis. A drone, for one, is cheaper to fly, and it's almost instant. So if you have the battery charge, you go outside, you put it on, you fly. You need to film in a helicopter, you have to book, you have to pay, really expensive, and it doesn't have the flexibility like a drone. You cannot fly as low or as versatile as a drone. Bokou dimoun ki pe servi drone napa en license, e sa i fer ki zot pa okouran bann mezir sekirite ki annan an plas letan pour servi en tel lekipman. Se pour sa rezon ki Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, in pibliy serten direktiv pour bann operater drone lo son sit web. Sa i pou ede asir sekirite lavyasyon. Nou pe monitor tou bann devlopman ki pe arive kote avyasyon sivil enternasyonal pour nou kapab met an plas en set regilasyon ki servi tou bann kous dimoun ki servi drones. En pti garson ki anvi zwe son drone, i anras lari bazar. En dimoun ki servi li amater, pour son plezir, e en dimoun osi ki servi li profesyonnelman pour fer biznes. Parmi bann regilasyon ki SCAA pe propoze, i enkli zistans ki en dimoun i ete avek sa ki i pe filmen e mannyer pour servi li dan en lafoul. Danze pour toultan la, nou still annan enn de lenstans kot nou vwar ki i annan dimoun, mon apel zot bann rogue players, bann dimoun ki servi drone san pran an kont safety zot kanmarad oubyen privacy zot kanmarad. Bon, nou'n deza annan menm en lensidan kot i annan en drone, nou ti bezwen ferm airport isi. Direkter Egzekitif Zil Air, Francis Savy, i dir ki regilasyon i enportan, me i krwar ki i annan en mank ledikasyon lo fason pour anvol en drone. Mon krwar sa ki enportan fer la, se ki i annan en progranm edikasyonnel kot dimoun i realize, i vin konpran pour dir i annan sa bann danze. E si nou konmans sa ase boner, mon krwar i annan sans ki dimoun i kapab servi zot drone dan en fason korek. Nou osi, nou kapab etabli byen nou bann limit kot nou pou fly, etsetera, ou kot nou pa pou fly anba en serten altitid. E mon krwar nou kapab koegziste ansanm san koz pour bokou problenm e bokou difikilte. Sa bann direktiv ki SCAA in pibliye i sipoze vin bann regilasyon kot pou annan penalti pour bann dimoun ki pa respekte li. Konsey Minis in aprouv en nouvo polisi ki donn direktiv lo ki kantite e lekel o zofisye gouvernman oubyen responsab lenstitisyon dan pei ki annan drwa servi VIP lounge lo airport. Sa nouvo polisi i aprezan met en limit lo lakantite dimoun ki kapab akonpanny en o zofisye dan VIP lounge ler i pe vwayaze. Sa nouvo polisi i osi liste lekel bann zofisye ki pou kapab servi VIP lounge. Depite Sekreter Konsey Minis pour bann zafer polisi i dir ki bi sa nouvo polisi se pour fer sir ki Departman Zafer Etranzer i ofer sa servis dan en fason pli efikas e osi kapab zer pli byen kou pour servi sa fasilite, lefet ki se li ki bezwen pey Air Seychelles e osi deplway zofisye sak fwa bann o zofisye i servi VIP lounge. Akoz sak fwa ki en dimoun pe servi VIP lounge, so li Departman Foreign Affairs, si sa dimoun i tonm anba son responsabilite, i bezwen deplas en travayer pour al laba ek tou son lantouraz pour kapab fer sa louvraz. So i annan en kou ki atase avek. Apre i annan en kou ki bezwen peye avek Air Seychelles. So tou sa bann desizyon i baze lo lord protokoler. So, kategori lokal, nou annan, par egzanp, depi Prezidan ziska Ziz Lakour Siprenm. Sa i en premye kategori. Apre, i annan en lot kategori ki pran bann lapwentman konstitisyonnel. So, depi chairperson lapwentman konstitisyonnel, apre ziska bann ex-minister, savedir bann former ministers dan pei. I pou annan en lot kategori ki pou enkli bann sekreter prensipal e bann special advisor bann minis e bann advisor Prezidan. Zot osi, zot pou kapab servi VIP lounge. Parey meton Prezidan i servi VIP lounge, i annan son delegasyon li ki i pe travel avek. So, ankor sa polisi in aprouve ki kantite manm son delegasyon pou travel avek li atraver VIP lounge. Akoz VIP lounge i ganny peye par latet. Par egzanp, Prezidan, letan i pou travel, i kapab annan li 10 dimoun dan son delegasyon ki servi VIP lounge avek li. En minis i ava annan li trwa dimoun ki kapab servi VIP lounge avek li. So, konmsi la i kler, tou dimoun i konnen. Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa eleksyon 2018. Sa prozedlwa i viz pour anmenn amann seksyon 3 dan lalwa eleksyon e osi pour azout en nouvo seksyon pour donn bann responsabilite e fonksyon sef zofisye elektoral ekivalan avek bann fonksyon en sef egzekitif. Se Minis Jean-Paul Adam ki ti prezant sa prozedlwa avek Lasanble Nasyonal Mardi, kot diskisyon ti konmans e kot serten lamannman ti ganny propoze. Letan i ti prezant sa prozedlwa, Minis Adam ti fer resorti ki enportan note ki dan serten pei, sa rol sef egzekitif e sef zofisye elektoral i dan de pozisyon diferan. Me dan bann pti pei, sa de pos in souvandfwa ganny met ansanm dan zis en pozisyon. E Sesel, konman en pti pei, se sa prensip ki zot pe vin avek dan lamannman dan sa lalwa eleksyon ki an konformite avek plizyer lezot pti pei dan rezyon SADC. Sa amannman i neseser pour asir direksyon kler pour Komisyon Eleksyon e asir osi son lefikasite. E osi pour met li an konformite avek bann striktir pour bann lazans ki annan en fonksyon primordyal dan nou demokrasi. I enportan pour note ki anliny avek bann prensip dan lalwa eleksyon e osi avek bann prensip dan nou Konstitisyon, ki sa zofisye pou bezwen konpletman endepandan avek okenn parti politik e sa provizyon in ganny fer dan lalwa. Sa zofisye pou responsab pour lenplimantasyon desizyon Komisyon Eleksyon. Me sa zofisye pou touzour anba kontrol e sipervizyon sa komisyon. Sa zofisye pou bezwen soumet bann rapor regilye avek Komisyon Eleksyon. E rol sa sef zofisye i osi pour anploy e donn direksyon ek sipervizyon bann staff ki travay dan Komisyon Eleksyon. Me, parey mon'n deza dir, sa zofisye i touzour fonksyonn anba kontrol Komisyon. Sa zofisye pou annan responsabilite pour gard rikord Komisyon Eleksyon, konsernan zofisye elektoral, konsernan lanrezistreman voter, konsernan kondwit en eleksyon oubyen referandonm, e konsernan tou fon oubyen donasyon ki Komisyon i resevwar. Se sa zofisye ki responsab pour prepar bidze Komisyon e pour soumet rapor sak kar lannen e tou le lafen lannen, osi byen ki bann rapor finansyel anyel. Sa prozedlwa i osi fer provizyon pour bann prosedir pour swiv pour termin lapwentman en sef zofisye si neseser. E sa i ganny fer dan ka kot, par egzanp, sa dimoun in briz konfyans ki Komisyon i annan dan son kapasite pour fer son louvraz, kot in ganny deklare fayit, kot in komet en lofans, kot in absan dan plis ki trwa miting konsekitiv san laprouvasyon chairman, oubyen in ganny trouve mantalman ou fizikman pa kapab desarz son responsabilite. Dan son sesyon bomaten, Lasanble Nasyonal in vot an faver mosyon pour cancel en regilasyon apele Public Assembly Speakers' Corner ki ti fer le 8 Novanm e ganny gazete le 19 Novanm. Se dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, ki ti prezant sa mosyon pour demande ki regilasyon 73 pour sa lannen ki kouver bann regilasyon anba lalwa rasanbleman piblik i ganny anile. Msye Ramkalawan i dir ki i konsider anilasyon sa regilasyon enportan akoz sa bann regilasyon ki ladan i al kont prensip sa Speakers' Corner. Me an menm tan, i enportan pour mwan dir ki letan mon pe demande ki sa SI i ganny anile, pour ki nou tou manm Lasanble nou sezi sa lespri. Mon pa pe dir ki fodre pa ki i annan en SI ki en regilasyon pour Speaker's Corner. I bezwen annan regilasyon. Par egzanp, regilasyon pour determinen kote sa Speaker's Corner i ete. Ki mannyer i pou ganny mannye. E i pou otomatikman bezwen annan bann lezot keksoz. Par egzanp, dan sa SI la ki mon pe demande ki ganny anile, i annan serten keksoz ki mon dakor avek. Par egzanp, mon dakor ki kot SI, kot Speaker's Corner, i pa devret annan lalkol, i pa devret annan drog, i devret annan en serten lord. Sa i oke. I annan serten keksoz ki mon dakor avek dan sa SI. Me selman, i annan plis keksoz ki mon krwar i pa donn li sa lespri avek ki i sipoze ete. E premye lespri, Mr Speaker, ki nou bezwen met an konsiderasyon, se freedom of expression. En right ki ganny garanti anba nou Konstitisyon. Premye bout sa lalwa ki sa regilasyon, par egzanp, Mr Speaker, ki mon pa dakor avek, se sa bout, sa seksyon 4, clause 4, i dir, "A speaker shall be a citizen of Seychelles." Non! En Seselwa ki al Hyde Park Corner, Speaker's Corner, i kapab debout lo son, sa ki parey nou dir an Angle, son soapbox, i kapab debout lo son bwat e koze. Aprezan, i met bann ler ki sa Speaker's Corner i pou available. E dapre sa regilasyon, ou pou ganny drwa koze zis ant 8 er bomaten avek 6 er diswar, Lendi ziska Vandredi, e dan Sanmdi ant 8 er bomaten ziska 4 er apremidi. Dan Dimans, i fermen. E bann manm Lasanble in aprouv prozedlwa pour etabli servis lentelizans Sesel. 26 manm ti vot an faver e personn pa ti vot kont. Sa prozedlwa i fer provizyon pour etabli sa servis lentelizans ki annan pour bi prezerv sekirite nasyonal, defini pouvwar e fonksyon sa servis. Nou pou retourn lo sa size dan enn nou prosen bilten. En group travayer restoran La Pirogue lo Praslin i donn lanmen Trass dan son travay restorasyon lanmar. Zot ti plant 400 pye mangliye zonn dan lanmar Kot Doban, Anse Gouvernman. Ti ver 8 er ki tou ti demare, sa 42 volonter sorti kot restoran La Pirogue, byen motive, ti ganny gide ki mannyer sa sesyon plante ti pou deroule avek Chairman Trass, Victorin Laboudalon. Ti deza annan travay ki ti'n ganny fer dan sa landrwa oparavan, e sa ti zis en kontinyasyon pour stabiliz lanmar Kot Doban. Sa voyaz ti mangliye zonn ki ti ganny plante. Mangliye i ganny servi koman en paste pour anpese ki labou i vin asiz lo brizan ki kapab touy koray. Duty manager kot restoran La Pirogue, Nadia Bédier, i dir ki sa zes i form parti zot responsabilite sosyal anver kominote e i tre satisfe akoz lamazorite zot staff in rann lapel pour sa aktivite e zot in pran sa linisyativ pozitiv. En aktivite ki nou panse i tonm byen pour nou dan kad nou bann aktivite corporate social responsibility. E anmenmtan nou profite, vi ki nou letablisman i fermen de trwa zour pour reparasyon, nou'n fer li vin koman en aktivite team building osi, kot nou annan maksimonm nou staff ki la e bann moman rar kot nou tou nou ansanm, pour nou kapab partisip ansanm osi. E ki mannyer nou war partisipasyon ou bann staff ozordi? Nou vreman apresye ki mazorite staff i la, sa de trwa ki pa la, swa zot dan training oubyen zot dan bann travay reparasyon kot letablisman li menm. So nou vreman grateful ki staff in vreman rann sa lapel. Travayer La Pirogue i dir ki sa aktivite i en bon lide dan proteksyon nou lanvironnman. Nou bezwen kontribye pour kit nou pei zoli. Akoz san nou lanvironnman, nou pa pou nanryen. Ou konpran? Akoz nou konpannyen, toulezan, nou pran en proze. La, ozordi, nou deside pour nou anbeli nou lanmar avek plant mangliye. Kontan pour nou fer keksoz pour nou pei, pour lanatir, avek nou bann travayer. E keksoz i teamwork. Bann zanfan ki reste Kouvan Sent Elizabeth in ganny en kado Nwel avek Maureen e Margaret Victorine, ki annan en biznes ki apel Smart Living Providence. Sa i en sofa balanswar pour sa bann zanfan servi. Sa de ser in fer sa zes akoz zot ti osi reste dan sa kouvan dan bann lannen 70, e zot dir ki zot mazin bann zanfan e leser osi, espesyalman dan sa peryod festivite. Leser ki ansarz Sent Elizabeth, Ser Rosefine, in dir ki i byen apresye sa zes saritab ki Maureen e Margaret in fer e ki zot pa'n oubliye kot zot sorti. Mwan ozordi mon byen kontan sa fanmir Miss Maureen avek Maggie ki vin fer donasyon kot nou. Premye fwa ki zot in aprose nou pour fer sa donasyon, zot in prezant zot, zot menm dir ex zanfan dan fwaye lontan. I a 40 an pase zot reste kot nou isi. Me ozordi, siny rekonesans, konmsi zot pa'n oubliye kot zot in sorti, zot konmsi i vin fer sa donasyon pour ed sa bann manrmay ki la ozordi, konmsi fer parti zot fanmir, si on peut dire, parski zot ti la avek nou. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.